Бизин къысматыбыз шу. Къумукъланы къысматы. Герти айтды Къадыр Юсупович. Шу уьч башлы аждагьаны оьлтюрген йимик бизин оьлтюрме къаст къылдылар. Неге тюгюл эсе, Таргъу дегенде тавланы чартлатып берип, чалкъынып чыкъгъан халкъ эди, оькюрюп Таргъу халкъ. Уланлары да, къатынлары да, къызлары да. Да, къумукъ миллетни баш шагьары, тах шагьары болгъан Таргъу, город Тарки деп бырынгъыдан берли язылып гелген бизин Таргъугъа да. Кахулайлар да, албугетлер де ондан чыгъып, о якъдагъылар да Таргъудан чыкъгъан халкъ бары да. О саялы бизде оьзденлик де, оьктемлик де болмагъа тарыкъ таргъулар экенибизге, кахулайлар, албугетлер, къумукъ экенибизге бизин. Озокъда, бизин масалланы да, бизге тарыкъ герекни де бары да язылып, 70 йыл оюн масхара тюгюл, 70 йыл бир адамны оьмюрю буса, 70 йылны халкъгъа артдырсакъ, о уллу бир асрулар болуп чыгъа къумукъ халкъгъа. О саялы гьар бир ишибизде мен чакъырагъан, мен сизге тилейгеним, бир-биревге таянып, инанып, бир-биревню сатмай, бир-биревню артындан сёйлемей, бир-биревге табулуп яшама къарайыкъ, къаст къылайыкъ. Шо заман бизин ишибиз тюзележек. Шогъар инанаман. Депутатлар да, олар да бизге къарап да, бизде тынглап да салынагъан депутатлар тюгюл. Олагъа таянмагъа, инанмагъа тарыкъ тюгюл бирине де. Шо бырынгъы заманлар, шонча къыйын заманларда да чыгъып берип, таргъу-таргъуланы артдырма къарагъанда, жыйылып берип, бир нече адам, мени атам айта эди, Москвагъа барып гелген эдилер. Неге бугюн этип болмай шо кюйде, неге болмайбыз биз чыгъып берип барып? Ойлашмагъа тарыкъ шону. Не этмеге герекни де ойлашма тарыкъ бизге. Нечик этмеге герекни де ойлашма тарыкъ. Муну уллу бек маънасы бар. Биз гьар заман шунда юртдан гелегенде де, чыгъагъанда да, гьарибиз ойлашажакъбыз. Муна таш. Юрегибизде таш талав болуп турагъан бизин масъалабыз гьали де сёнмеген, гьали де дёнмеген, сёнме де сёнмежек. О саялы гелигиз. Аллагьу Таала да бизге кёмек этежек. Неге тюгюл эсе, биз Аллагьу Тааланы алдында гьар заманда да оьзюбюзню намусубуз да, ягьыбыз да булан, гьалаллыкъ да булан яшагъанбыз. Гьарам ерлеге де чыкъмагъанбыз. Гьарам гирип берип топуракъларына елемегенбиз биревню де. Шо заманда да къайтып гелгенбиз, къыйын болса да бизге, шу Бамма юртдан да къалмай. Бирлерибиз масхара этип де кюле эдик онда. Гьели бир арив ерлери болгъан чы мунда. Къалгъан буса ярамаймы эди? Нечик къаласан гелгенде юртлары, къайтып гелгенде ожакъларына адамлагъа? Нечик къоймай? Биз олай вагьшилер тюгюлбюз чю. О саялы мен сизге барыгъызгъа да озокъда да савлукъ да, саламатлыкъ да ёрайман. Сабурлукъ да ёрайман. Амма гьакъыл да, бирлешив де, гьакълашыв да бир-бирев булан, янашыв да бир-бирев булан. Мен инг де шону сизге тилеймен. Неге тюгюл эсе, мен де сизин йимик таргъулуман бырынгъыдан берли. Бар болугъуз барыгъыз да. Сав бол, Аллагь рази болсун. Шунда Беке огъайгъа да берейик сёз, шу открытый письмосун охугъан эдик, шуну президентге язгъан. Нече бола буса, бек гючлю кюйде язгъан. Ичинде жыжыгъы болмаса, шолай письмо язма да язмажакъ эдим. Кёп сав бол. Аявлу таргъулар. Мен айтма сюемен, Таргъу просто Таргъу тюгюл, Таргъу Дагъыстанны автономный центри болгъан башлап. Бары да вопрослар Таргъудан решать эте болгъан. Таргъулар, таргъуланы яхшылыгъы булан Таргъу, Дагъыстан вообще Россиягъа таргъуланы заты булан гирген, Россиягъа гирген заманда. Мунда 1722-нчи йылда Россияны пачасы Пётр Первый гелген. Пётр Первыйны Адилгерей Шавхал болгъан Таргъуда, къонакъ этип, зат этип, 500 донской казакларын да Адилгерейни подчинениясына берген, оьзюню ашаву, ичивю, заты булан. Шо кюйюндеги Таргъудан бары да гелип адамлар культурасына, охувларына, бары да Дагъыстандагъы юртланы моллалары, къадилери гелип Таргъулу молласындан, къадисинден устазлыкъ дарс ала болгъанлар бары да, дарс ала болгъан. Шо кюйюне айтылгъан не то что Дагъыстанда, бары да Россияда, Россиядан да ары якъда аты айтылып гелген Таргъу болгъан. Колхозлар этеген заманда Таргъуда уьч колхоз къурулгъан. Первый Май, Орджоникидзе, политотделы. Шу колхозлар къурулагъан заманда мени атам Идрис, зат, Исабек Магомедов, Айбаз атай Атаев, бары да булар болгъан организаторы колхозного движения. Мени атам шо заманда колхозгъа гьаппа-гьаппайын етти баш ат берген. О къалгъанлары да шо кюйюне гьарис салып, колхоз къурулгъан, уллу кюйюндеги миллионер колхозлар болуп шулар къурулгъан яхшы кюйюне. Буланы Мен Дагъыстанны айланмагъан ери ёкъ. О якъгъа да, бу якъгъа да, бары да ерине миндалевый бавлары бар болгъан таргъуланы, кюреге бавлары болгъан. Бары да топуракъланы использовать этип яшав къуруп да болгъан. 44-нчю йылда мен эсимде бар. Гелип сагьат 12-де гече, биз гиччи яшлар эдик. Атлар булан гелип милициялар гьаллени, затланы, тамна гьаллени алып, ястыкъланы, тёшеклени тёп этип, бары да гетигиз, гетигиз деп гючден де этипти. О заманда, мен айтайым сизге, шу Сталинни приказы болмагъан о. Болгъан Дагъыстанны гьакимлерини приказы болгъан шо йибермеге бизин. Шулардан къоркъуп, шулардан зат этип, шуланы ерлерин алмагъа бу йыл, 20, 30 йыллыкъ ал якъдагъы политикасы булан заты болгъан буланы барына. Гьали бизин онда йиберип барына ерлерибизни, бар затларыбызны, гьали винный подваллар, виноградниклерибиз бар бизин барына 40 миллион акъчагъа Дагнефтьге берген о заманда. Сюйген кюйюне бар гьакъ хозяин болуп, бизин ерлерибизни пайлап, битирип, ондан къайтма бизин къоймай эди. Къайтгъан заманда мунда туснакъдан гелген зат, диверсантны йимик шу кюйюнде туснакъгъа сала эди мунда. Гьали Таргъудан гёресен, 20 мингге ювукъ адам яшай Таргъуда. Гьар уьйде мунда уьч-дёрт ожакъ болмагъан бир де уьйлер ёкъ. Мунда къарагъан гиши де ёкъ. Шу Таргъу бола болгъанлы бизин гьукуматдан бир зат сама этмеген Таргъугъа. Бир занятиеси ёкъ, бир заты ёкъ. Мунда тавдагъы Сунтинский район, Туманский районлар, ожакълар, затлар, спортивный комплекслер, детсадлар, бар зат къурула. Таргъуда шунча халкъ яшай, бу сагьатда детсад ёкъ Таргъуда. Бары да къатынлар, къызлар муна бу сувукъда да, боранда да, ел барда да, янгур барда да яшланы алып шагьаргъа бара. Онда да 40 минг манат акъча, 30 минг манат акъча берилмесе, яшлар алмай. Бу да ярайгъан зат тюгюл. Мен бу гьакъда язгъанман мен бу гьалиги президентге. Хабары да ёкъ, ответ де ёкъ, бир зат да ёкъ, билмеймен не этип булар. Андан сонг гьали биз о заманда биз шунда етген, бизин гетген заманда Таргъуда 20 койкагъа больница бар эди. Детсад бар эди. Клуб бар эди. Олай клублар гьали Магьачкъалада ёкъ. О гюню алай клуб бар эди, бизин яллатып, буланы барын да этди. О кюйде бар затыбыз бар эди, бар затдан дагъылтып, гьали бу сагьатгъы заманда Таргъудан да, Кахулайдан армия этди. Осал яшайгъан бир юрт да ёкъ Дагъыстанда. Ери де ёкъ бир басма этме, гьали яшлар барып, бизин топуракъланы, бизин ерлерибиз 195 гектар, не затдыр бу? Гьали чогъун ахырындан гёресен, эки йыллар бола, шону вопросун решать этеген иш ёкъ. Президент де этмей, къалгъанлар да этмей, бири де этмей. Бизин уллу гьакимлер къумукълар. Къумукълагъа шулар къаршы. Гьали бир жыйынлар да бола, зат да бола, гьали бар затны айтып, валлагь, шу кюйде языкълыкъда яшагъан, шулай турагъан халкъ. Чыгъа да бир къумукълар бизин. Бар затны, валлагь, тюз тюгюл, бу къайдагъы гьакимлени затына гирип, тюбюне гирип, шоланы давлайын тутуп, шу кюйде шу замангъа чыкъгъанбыз. Гёремисиз? Шо заманда биз Баммаюртдан къайтгъанда бары да уьйлер бузулгъан эди муна. Бир сама уьй ёкъ эди. Муна бу сагьатда гёресиз, муна бу сагьатда обустроить этип булар. Уьйлер ёкъ, муна къарасагъыз, гёрсет шо телевизор, бу сагьатда этилип турагъан затлар муна. Уьйлер де ёкъ, бир зат да ёкъ бу сагьатда. Яшама ер де ёкъ, чачма ер де ёкъ, бир зат да ёкъ. Яхшы, кёп баракалла болсун бу памятникни салгъанлагъа да, этгенлеге, къуллукъ этгенлеге де. Аллагь рази болсун. Мен айтагъан зат шо, Къараманна, шо чёрный каменлени тутгъан ерлерден бирев де къайтма да къайтмажакъ, гетме де гетмежек. Оьлюп къалсакъ да, шонда биз барыбыз да баражакъбыз. Аллагь буюрса, шо яшланы кёмек этежекбиз шолар биз. Кёп сав болугъуз, Аллагь рази болсун. Дагъы да кёп сав бол, Аллагь рази болсун, Беки агъай, Аллагь савлукъ берсин. Гьали берейик директор школы Межидов Камалдин Мухтарович, директор школы. Аявлу жамият, салам алейкум. Бары да охувчу яшлар да гелген бугюн. Биринчиден, мен билдирмеге сюемен шу салгъан белгилени. Юртгъа гирип гелеген ерде бир башлап Султанмутгъа да, гьали шура. Яшлар оьзлер уже дарсланы заманына бары да муаллимлер англатажакъ дагъы да. Муна бир къысгъа лапта сёйленди, адамланы юреги англашыла. Тарихлерде нечакъы да къыйын къысматы булан гелген халкъ, Таргъунуки де, Кахулайныки де, Албюргеники де. Гьали бу девюрде де, базар девюр деп айтылагъан девюр аралыкъгъа чыкъгъанда да, уьч де юртну къысматы бирден-бир къыйын бола. Неге тюгюл де шагьар, бутакъ шагьарда бар халкъ яшавун къурмагъа гелмеге сюе, юртлар болсун, башгъа миллет болсун. Ерли турагъан юртларын, оьзлени адатын, хасиятын булан яшайгъан халкълагъа шо къыйынлыкъ. Шону англаса, бизин гьакимлер де нечакъы да яхшы болар эди. Бир ерде де ёкъдур бу сагьат уьч де юртда оьзюню бар хасиятын да сакълап шулай яшагъан юртлар. Мен айтмагъа сюегеним, мени атам бизин ожагъыбызда шолай сюргюн болуп, Мычыгъышда Бачы-Юртгъа гетген, эки агъам да, бир къызардашым да шонда тувгъан. Шолар айтагъан кюйде, мычыгъышланы да, балкъарланы да, къарачайланы да, о кепде дагъы да хыйлы миллетлени совет девюрю заманында бек къыйынлы кюйде хоталап, сюргюн этип, ерлени тазалайгъанда йимик, бирлер, может, адамланы кёбюсюню гюнагьы да болмагъандыр, къайтып гелгенлери де, этгенлери де. Бир уьч де юрт, шондан сонг яшлар къайтып гелген сонг, башгъа ерге гёчюп яшав къурмагъан, оьзлени ожакъларына къайтып, аталардан къалгъан ерлерин къайтара янгыдан тургъузуп, яшавун башлагъан. Шогъар гьукумат нечакъы да арив къарамагъа тарыкъ эди, кёмек этмеге тарыкъ эди. Бугюн бу сагьатда болуп турагъан ишлер къараманда айта, муна кёбюсю айта. Гьакъыллы кюйде олтуруп, бары да уллулар да, старейшиналар деп айтагъан тамазалар, алда да шолай болгъан. Сав Дагъыстанны халкъы, уллулары жыйылып, маслагьат этип, шолай масъалаланы чече болгъан. Гьали не болуп къалгъан дагъы, бажарылмаймы? Айтагъаным, бизин шу уьч де юртну аты булай чыкъгъанда, неге Таргъуну юрту, Албюрюген, Кахулайны жамиятлары шо масъалаланы сала? Шо салынып гелинген зат шу. Таргъуда пачалыкъ болгъан, Дагъыстанда дагъы пачалыкъ болмагъан. Темиркъазыкъ Кавказда янгыз пачалыкъ Таргъуда айтылагъан. Шогъар бары да шу Дагъыстанны миллетлери де гире. Бийликлер деп айтагъан, о башгъа. Олар бары да пачалыкъгъа изнусун бермей туруп, яшавун къуруп болмай болгъан. Шо кепде савлай айтылгъан пачалыкълар, Персия, Турция, Россия, шу Дагъыстангъа гелгенде Таргъу шавхаллар булан сёйлешип, шолар булан масъалаланы чече болгъан. Шо саялы да хыйлы адамлар, может, англамайдыр хасиятын таргъуланы, кахулайланы. О гелген зат девюрлерден. Мен билдирмеге сюемен баракалламы, Магьаммат-Амин, сизге де, Вагьит агъайгъа да, башына тутуп айлангъансыз, кёп яхшы ишлени этесиз. Салынгъан шу белгиликде бары да халкъны эсинде къалагъан кюйде. Гьали бу сагьатда, тюз айта, совет девюрню заманында шу юртларда бир зат да этилмей. Мен Албюрюген школада да ишлегенмен. Кахулайны о заман школасы да ёкъ эди, гьали бар. Бизде юртда да шу ер тербенгенде этилинген школа. Ёкъ, дагъы зат, больница деп айтып, башгъа юртларда болагъан зат мунда ёкъ. Неге тюгюл де бу сагьатда биз шагьаргъа гиребиз. Шагьарны оьзюню развитиясы башгъа кюйде юрюле. Къыйын халкъгъа, иш тапмагъа да къыйын, яшлагъа, жагьиллеге. Болмай, бажарылмай. Но бир ягъындан айтгъанда, бизин яшлар, вот, Таргъу юртда да, Кахулайда да, бары да ерде депутатлар болгъанлары, гьакимлер болгъанлары къарап, оьзлер болагъан кюйде шу алдайын къылса, гьали муна къарасагъыз, шагьар гёрюнюп тура. Къайда бар мунда ер? Ёкъ чу. Бир ер, шу янгыз школа бар шунда. Актовый залда, спорт залда, шу школаны ичинде шу бар зат бите. Бары да гелген адамлар, муна, кёбюсю халкъ ёкъ, может, юреги булан гелмеге де сюе болгъандыр, англай, юрегинден къыйнала. Биз де айтмагъа сюемен, нечакъы зат этсе, биз уьйде де хабарлайгъанда, анам айтагъаны бар эди, мен гиччи эдим шо заман. Уллу агъаларыбыз, олар къайтып гелген заманда, шо мычыгъышлар гетген уьйлеге гийиртегенде, буланы йиберегенде, эшиклери ачылгъан, шо салгъан тепсиси болгъан еринде ашайгъан, яшлары гийген гиччи затлары болгъан, шолай сорамай оланы да къоллап йибере болгъан. Мундан таргъуланы шо кепде чыгъартып йиберген, къайтып гелеген адамлар бир затын тюзетген сонг, мычыгъышланы къайтаргъан сонг, ну, таргъуланы, уьч де юртну жамиятын шолай къайтармагъан. Гелсе де, бу сагьатда Кахулайда уьйлер бар, сатып алып болмагъан, оьзлерини атасындан, анасындан къалгъан ерлер бар. Къыйын, уьч-дёрт ожакъ яшайгъан ерде де. Она шолай кемчиликлер, англамайгъанлар, янгы гьакимлер олай затланы билмеге де сюймей. Бу базар девюр, акъчаны заманы. Бар халкъ къазанчгъа башлангъан. Шагьарда гёресиз, янгы завод, фабрика ачылмай. Тюкенлер, базарлар, дагъы зат ёкъ. Кафелер, ресторанлар. Сиз шу шагьарда яшай туруп, яшлар, гиччи яшлар оьсюп геле туруп, сиз яшамагъа тарыкъсыз. Билим алып яшамагъа тарыкъсыз, гьакъыллы болмагъа тарыкъсыз. Башгъалардан эсе гючлю болмагъа тарыкъсыз, гьакъыл булан да, бар да ягъы. Бу сагьат биз рази тюгюлбюз, муна бизин муаллимлер де бар, сиз охуйгъан кюйге де. Айтасыз, онда акъча бермесе охуп болмай, тюшюп болмай. Акъчаны да береген ери болмагъа тарыкъдыр. Ну, тюшмеге де тарыкъ, охумагъа, билимни алмагъа тарыкъ, гьакимлер де болмагъа тарыкъ. Кёп сав болугъуз, Аллагь рази болсун. Сен де кёп сав бол, Аллагь рази болсун сагъа да. Абдулгапуров Рашид Мамаевичге де бермесек болмай, неге десенг, бары жамаат ишлерде ортакъчылыкъ этеген адам бир жамаат ишде къалмай. Аллагь рази болсун. Бир-эки сёз айтар да. Кёп сав бол, баракалла. Ассаламу алейкум, жамаат. Мунда кёп арив сёзлер айтылды. Мен де оланы повторять этмейим. Действительно, мунда бар халкъ биле, уллулардан тутуп гиччилеге ерли незаконный кюйде барына переселять этгенни. Действительно, бары да биле бизге бир компенсация бермегенни. Халкъыбызны алдатып, шу башгъа миллетни уллулары, гьакимлери бизин Таргъуну да, Кахулайны да Албуркентни выселять этгенни. Мен билемен, яш заманымда уллулар гелгенлер, шондан апайым болуп, анамны, атамны анасы, анамны атасы, шолай бары да фамилиялары мунда бар да бар юртда. Бары Таргъуда выселять этмеген семья къалмады. Сизге акъча беребиз деп айтып, алдатып, шо заманда шунда гьакимлер шо акъчаларын да бермей, выселять этип, гючден кюйде выселять этип, онда къайтара гелгенде, янгыдан оьзлени уьйлерин оьзлери сатып алмагъа тюшгенлер болду кёбюсюлер. Алып болмайлы, дав этип, беришип алгъанлар болду. Гьали бу сагьат бары да жагьиллер, может, билмейдир. Шуну этгеник, шуну салгъан ташда бу белгилилик, бу яшлагъа этилинген иш. Я Аллагь, дагъы да бир болуп, Шегьит ханым айтды мунда арив. Бир болсакъ, бар затны ахырына гелип болабыз деп айтып. Действительно, мунда гьали бизин правительство ишлейген гьакимлерибиз болуп, депутатларыбыз болуп, Народный собраниеде ишлейген шу бизин гьакимлерибиз бизге гёз къаратмай, бизге кёмек этмей. Шолагъа биз барыбыз да къаршылыкъ этме тарыкъбыз. Барыбыз да жыйылып, шонда салгъан адамны пайдасы тиеген, къумукъ миллетге, жамиятгъа пайдасы тиеген адамлар салмагъа тарыкъ. Депутат болсун о, башгъа ишлер болсун. Бугюн айтып гетди мунда, бары да шу гьакимлер олтургъанлар оьзлени кисесини, оьзлени гюнлюк яшавун гьайын этип тура. Да халкъдан гьайы ёкъ шоланы. Жамият бир болуп, шолагъа обращаться этип, президентге де, правительствогъа да болагъан кёмегин этме Аллагь насип этсин, Аллагь бизге. Давай, сав болугъуз. Так. Шу гьакимлени кююне къарасанг, шоланы отношениясы бизин шу уьч де юртгъа. Эсинге геле, как будто шулар болса, дагъы да выселить этмеге этежек эди шулар. Аллагьгъа шюкюр, Аллагьу Таала бар экени, шу бизге къарайгъаны, шогъар нечик де надеяться этебиз дагъы, шюкюр Аллагьгъа. Амма шо бизге къаршы чыгъагъанлагъа, я Аллагь, Аллагьу Таала оьзлеге этсин шо зулмуну да, шо бизге этеген заралын да. Бугюн эс тапмагъа заман болгъан булагъа. Бизин уьч де жамиятгъа герти гьакъ кюйде къарамагъа. Ну, болгъан, болгъан. Бугюн тангала сама герти кюйде шу жамиятны разилигин алмакъ учун заман гелген. Муна гьакимлер эшитсин деп айтабыз шону. Всё равно тангала гюню де бар. Аллагьу Таала гёре. Иншаллагь, Аллагьдан гючлюсю бири де тюгюл. Аллагьу Таала айтгъан: «Гьилла-макручу менмен гьиллачы», — деп. Гючлю буса, къарайыкъ, ким Аллагьдан гючлю. Гьали сёз берейик Валиев Залимхан, председатель общественного совета Кахулай. Ассаламу алайкум, аявлу Таргъу жамаат, гелген къонакълар да. Мунда кёп затны айтма нечик, барын да уллуларыбыз айтды. Но тек гележек жагьиллеге билдирме сюе эдик. Бизин ата-бабаларыбыз сатып гетмеген бу топуракъланы, яшлар. Кёбюсю сёйлегенде мунда, кёбюсю билме де билмей жагьиллерибиз нечик гетгенин де. Озокъда, билегенлери де бардыр, уьюнде айтагъанлар. Билмегенлери де бар. Мен сиз билгенни сюемен. Ата топурагъын къоюп, бир халкъ да, бир миллет де гетмей. Бизин шундан гючден чыгъаргъан эди уллу аталарыбызны. Мен-мен деген эргишилер давда дав юрютегенде, ватанны сакъламакъ учун, Россия пачалыкъны. Къалгъан къатынгишилени де, гиччи яшланы да, къарт уллу аталарыбызны да гючден чыгъаргъан бир жуманы ичинде. Гьали болгъунчагъа булар бизге добровольно гетгенде, о саялгъа, жагьиллер, сиз англагъанны сюебиз. Шу бары да топуракъны сатмагъан бизин аталарыбыз. Сизге де тилейбиз, сиз де шолай ойлашмагъыз. Бирлери мунда сёйлей, гьали болгъунчагъа да сата туруп гелген аталарыбыз топуракъланы биз сатгъан булан не бола дей мунда 1 сотухну, 15 сотухну. Къарагъыз Таргъу тавну тюбюне. Шо саялгъа шу таш салгъан эсделикге. Тюз айта, биз жамаатлыгъыбызны да тас этгенбиз. Биринчи гезик гьали жамаат гьалда эсгереген эдик биз шу 70 йыллыгъын, бизин уллу аталарыбызны шундан сюрюлтгени. Шо саялгъа ёрайман сизге, билигиз, ата топуракъны, ана элни сююп билмеге де тарыкъ, сакълап билмеге де тарыкъ. Шо саялгъа ёрайман бизге, барыбызгъа да ата топурагъыбызны, ана элибизни сююп, сакълап, оьзденлигибизни оьр этип, есилигибизни юрютмеге. Сав болугъуз барыгъыз да. Гьаммагъа сав бол. Сёз берейик Султанова Муъминат. Педагог, яхшы учитель. Ассаламу алайкум, жамаат, Таргъун жамаат. Анам Баммат юртда тувгъан. Кёп гиччи заманымдан берли эшитгенмен бу таргъулар булан болгъан ишлени. Оьзюмню ишиме байланып, тоже мен яшларым булан дарс бере туруп да историядан шу масъаланы гьар заман яшларым булан чекме тюше. Дарсда яшлар кёбюсю билдире оьзлери билегенин бу теманы гьакъындан. Не, оланы уьюнде ону гьакъындан кёп сёйленегени бек белгили бола. Мен бир зат айтма сюемен. Мени атамны уллу анасы бар эди. О айта бола эди. Къажар къатын болгъан, Таргъугъа гёчюп гелген. О айта болгъан: «Таргъу, Таргъу дегенде, таву, ташы алтын деп тура эдим», — дей болгъан. «Къажар таш, къажар таш, къажар ташны тюбюнде къалсын бу баш», — деп къарсалай болгъан. Къадарлы къатын. Къадарлы болгъан. Вот Къадир Юсупович, наверное, о къарт къатындан эсе бек биледир. Таргъу, Таргъу, Таргъу дегенде, ташы алтын деп тура эдим. Тура эдим дей болгъан. Ой, къадар таш, къадар таш, къадар ташны тюбюнде къалсын мени баш дей болгъан. Шолай дей болгъан. Шо Таргъуну ошатмай айтмай болгъандыр шо. Но гьар кимге оьзюню ватаны, оьзюню юрту татли, татывлу бола, яхшы бола. Биз яшлагъа школада шону англатма къарайбыз. Бугюн сорайман дарсда: «Что такое Родина? Как вы понимаете?» — деймен еттинчи классдагъы яшлагъа. «Родина — это бизин дав этеген, о саялгъа биз дав этме тарыкъбыз, олай да, булай да», — дей. Мен айтаман: «Яшлар, Родина — сизин атагъыз, анагъыз, сизин уьюгюз, сизин юртугъуз. Шо сизге бу сагьат Родина. Шо саялыгъа давда адамлар къырылып оьлюп гетген, шо саялыгъа бар иш юрюле дюньяларда. Шоланы якълай туруп оьлген оьлгенлер. Таргъу, юреклеринде бу дерти, бу къыйыны бар, бары да юртдагъы халкъны. Но мунда гелмеген мунан да, может быть, надежды уже многие теряют, что орус айтгъанлай, мен, айып этмегиз орусча айтагъангъа. Многих надежда уже, может быть, теряется, потому что шунча айлана далап этип, Магьаммат-Амин, совет старейшин, общественное движение. Но бизге гьакимлер къарамагъа, бурулма да сюймей, къарама да сюймей. Кёбюсю гьакимлени гьалиги жагьиллери бу историяланы бирин де билме де билмей даже. Юртларыгъызны, ерлеригизни сатып юрюгенсен деп лично магъа айтгъан гьакимлер. Мен де айтгъанман олагъа: «Неге сата таргъулар берген ерлерин Семендерде де, Янгы Таргъуда да? Неге сата? Неге тюгюл эсе, иш бермейгенге гьукумат, ерлерин, авлакъларын ёкъ этгенге. Топуракъ берген. Топуракъ. Акъча да берме герек. Вот, вот именно. Уью ёкълар уью ишлемеге сюе, акъчасы ёкъ. Олагъа бере. Олагъа бере. Топурагъын да бере, акъчаны да бере. А таргъулагъа бермей. Шону уьстюнден кёп сёйлене, но арты-алды ёкъ бу сёзню. Мен эсиме гелген кюйде, бар халкъ Таргъуну, Албюргени, Кягълайны бирлешдирип, язып язагъанны тувра алып барып Москвагъа, президентге, ону администрациясыны къолуна тутдурагъан адам болса тюгюл, дагъы ёкъ эсе, бажарылмай. А о саялгъа бирлешме тарыкъ, шо айтгъаным айтгъан кюйде шуну. Но мени ягъымдан, бизин школаны ягъындан, биз яшлагъа эндиден сонг шу памятникни ягъына гелип дарс этежекбиз, шу историяны да айтажакъбыз билмейгенлерине, билегенлерине дагъы да къошарбыз уьстюне. Аллагь буюрса. Кёп сав бол, Аллагь рази болсун. Аллагь буюрса. Яхшы, кёп сав болугъуз, баракалла. Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Ортакъчылыкъ этгенлеге, этип болмагъанлагъа да.